Tante, saya mau tanya, kenapa sih ayah kalau tidur mendengkur? Dais, ayah mendengkur saat tidur itu hal yang cukup umum terjadi pada orang dewasa. Ada beberapa alasan kenapa seseorang bisa mendengkur. Penyempitan saluran napas. Saat tidur, otot-otot di tenggorokan dan langit-langit mulut menjadi lebih rileks. Pada beberapa orang, relaksasi ini bisa menyebabkan saluran napas menyempit. Ketika udara mencoba melewati saluran yang menyempit ini, jaringan-jaringan di sekitarnya bergetar, dan getaran inilah yang menghasilkan suara dengkuran. Posisi tidur. Tidur terlentang seringkali membuat lidah dan langit-langit lunak jatuh ke belakang dan mempersempit saluran napas. Ini bisa menjadi penyebab ayah mendengkur. Hidung tersumbat. Jika hidung ayah sedang tersumbat karena pilek, alergi, atau masalah hidung lainnya, ia mungkin akan bernapas melalui mulut. Bernapas melalui mulut saat tidur juga lebih rentan menyebabkan dengkuran. Kelebihan berat badan. Orang dengan berat badan berlebih atau obesitas cenderung memiliki jaringan lemak lebih banyak di sekitar leher yang bisa menekan saluran napas saat tidur. Usia. Seiring bertambahnya usia, otot-otot di tenggorokan cenderung menjadi lebih lemas, sehingga lebih mudah bergetar dan menyebabkan dengkuran. Kebiasaan merokok dan minum alkohol. Merokok dapat mengiritasi saluran napas, sementara alkohol dapat melemaskan otot-otot tenggorokan, keduanya bisa memicu dengkuran. Bentuk anatomi. Beberapa orang memiliki bentuk tenggorokan, langit-langit lunak, atau amandel yang secara alami lebih besar atau lebih rendah posisinya, sehingga lebih mudah menyebabkan penyempitan saluran napas. Meskipun mendengkur sering dianggap biasa, terkadang dengkuran yang keras dan sering bisa menjadi gejala dari masalah tidur yang lebih serius, seperti sleep apnea, yaitu kondisi di mana pernapasan berhenti sementara beberapa kali saat tidur. Jika ayah mendengkur sangat keras, seringkali tampak seperti tersedak saat tidur, atau merasa sangat lelah di siang hari, meskipun sudah tidur cukup lama. Sebaiknya ayah berkonsultasi dengan dokter untuk memastikan tidak ada masalah kesehatan yang mendasarinya. Tapi, kalau dengkuran ayah tidak terlalu keras dan tidak ada gejala lain yang mengkhawatirkan, kemungkinan besar itu hanya karena salah satu alasan di atas, seperti posisi tidur atau otot-otot yang rileks.